Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus sabi'u wa thalathuna an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Al-hadisu utawi hadis as-sabi'u kang kaping 7 wasalasuna lan kaping 30 iku an Abi Hurairah dan riwayataken saking Imam Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala dawu sapa Abi Hurairah, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, idza jalasa ing dalem nalikane lungguh sapa ahadukum salah sijine sira kabeh fil masjidi fi majlisin ing dalem majlis fi majlisin ing dalem majlis fala yabrohanna moko ojo lebaran temen sapa ahadukum hatta yakula sehingga ngucap sapa ahadukum salah samarratin kelawan telu pira-pira ambalan, ngucap subhanakallahumma wa bihamdika ing lafaz subhanakallahumma wa bihamdika ila akhirih. Subhanaka ay usabbihu tegese nyuciaken sapa ingsun kelawan Maha suci de Tuhan gitu ki. Allahumma ya Allah wa bihamdika lan muji sapa ingsun kelawan muji Tuhan. Asyhadu nyakseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta angin mung Tuhan. Ighfir mugi-mugi ngapura sapa Tuhan li maring ingsun. Watub lan mugi-mugi nerima taubat sapa Tuhan alayya ing atase ingsun. Ingkana lamun ono iku fi majlisin ing dalem majlis apa khairun kebagusan. Kana moko ono apa subhanakallahumma ila akhiri iku katabai koyok cap alaihi ing atase khairun itu ki alaihi ing atase khairun. Wa ing kana lamun ono iku fi majlisin ing dalam majlis apa lagwun lalahan atau nganggur omong kosong kana moko ono apa subhanakallahumma ila akhirih iku kafaratan dadi panglebur lima maring dosa kana kang ono apa ma iku fi dalikal majlisi ing dalem mengkono-mengkono majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-37 yaitu diriwayatkan dari sahabat Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau mengatakan bahwa Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ketika salah satu di antara kalian berada di dalam satu majlis, termasuk majlis ilmu ini, kita ngaji ini, maka jangan sampai kita itu bubar terlebih dahulu atau pulang ke rumah masing-masing sebelum kita itu membaca doa
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Ini dibaca 3 kali. Bacot lokalih sebagai apa? Yang pertama, apabila majelis ini ada kebaikan di dalamnya, maka doa tadi sebagai stempel tok atau cap bagi kebaikan tadi. Jadi sudah dapat stempel dari Gusti Allah. Namun ketika dalam satu majelis kok terdapat lagwun, omongan-omongan ngaco, omongan nganggur, omongan yang tidak ada faidahnya atau omong kosong, maka doa ini menjadi sebagai kafarat, penghapus dari dosa-dosa tadi. Khususon apalagi kalau dalam majelis terdapat omongan yang mengandung maksiat atau mengandung dosa gitu ya. Misalkan ada satu majelis yang tidak sengaja mubalignya di situ berbohong dalam cerita, dalam riwayat, atau dalam menyampaikan sesuatu, atau misalkan di dalam majelis itu terdapat sebuah ghibah, ngerasanin orang yang lain, maka doa ini menjadi penghapusnya, sehingga kita keluar dari majelis dalam kondisi maghfuron, diampuni sareng Gusti Allah. Dan semoga ini bisa langsung dipraktikkan nanti tinggal lestari ngaji, dan mudah-mudahan ini bisa diamalkan untuk kedepannya. Ngaji ke depan ini mantar-moga kita bisa menutup kelaban doa ini. Bismillahirrahmanirrahim. Hukiyah dan ceritani wa hukiyah lan dan ceritani opo anna Aba Yazid al-Bustamiyah, saat temene Aba Yazid al-Bustami rahmatullahi utawi rahmati Allah iku alaihi, mugi-mugi tetep ing atase Aba Yazid, yauman ing dalam suci dino, minal ayyami kang saking pira-pira dino iku munajat sapa Aba Yazid rabbahu ing pengirane Aba Yazid. Fatobah nuli kepenak apa qalbuhu atine Aba Yazid, warokoh lan lemes apa fuaduhu atine Aba Yazid, watoro lan mabur opo akluhu akale Aba Yazid ilal arsyih maring ars. Faqala nuli ngucap sapa Aba Yazid fi nafsihi ing dalem atine Aba Yazid, hada utawi ikilah makom iku makomu Muhammadin sayyidil mursalina, makome Gusti Nabi Muhammad kang dadi gustine pira-pira utusan alaihi salatu wassalam. Asa menawa iku anak aku nayen to ono sapa ingsun iku jaron tonggo lahu kadwi Muhammad fil jannati ing dalam swarga. Falamma afaqah moko ing dalam semangsane waras sapa Aba Yazid, nudiyah moko den undang sapa Aba Yazid fi sirrihi ing dalam samari Aba Yazid. Faqala nuli ngucap sapa munadin, inna abda fulanin, sak temene kaulane fulan, asy-syaikhi kang dadi syekh, al-imami kang dadi imam, fi baldati kada ing dalam negara mengkene, iku yakunu ono sapa abda fulanin iku jarokah tonggo sira, fil jannati ing dalam swarga. Falamma afaqah moko ing dalam semangsane waras sapa Aba Yazid, dahaba moko budal sapa Aba Yazid fi talabihi ing dalam nyuprih abda fulanin itu, hatta yaro sehingga ningali sapa Aba Yazid wajhahu ing wajahe abda fulanin. Famasanu lilumaku sapa Aba Yazid mi'ata farsahin, kalawan 10 pos atau farsah, au aksara utawa halih luwi akeh. Falamma balago moko ing dalam semangsane wis tumeka sapa Aba Yazid ila tilkal baldati maring mengkono-mengkono daerah atau negara, wa sa'ala lan takon sapa Aba Yazid
an abdi syaihi saking kaulane syekh faqalu moko ngucap sapa kaum limada krana apa tasalu takon sapa sira anil fasiki saking wong kang fasik syaribil khamrih kang tukang ngombe khamr wa anta hale utawi sira iku rajulun wong lanang fi wajhika kang iku ing dalem wajah sira si masolihina utawi tetengere pira-pira wong kang soleh. Falamma sami'a maka ing dalem semangsane krungu sapa Abu Yazid Syekh Abu Yazid hadhil maqalata ing ikilah ucapan nadimah maka getun sapa Abu Yazid wa tamah lan susah sapa Abu Yazid wa qala lan ngucap sapa Abu Yazid la'alla zalikan nidaa menawa mengkono pengundang iku kana ono apa zalik iku minasyaitoni saking setan fa arada maka nuli ngarepaken sapa Abu Yazid ayyarji'a ing yen to mulih atau bali sapa Abu Yazid ila watonihi maring tanah kelahirane Abu Yazid summa tafakkara nuli mikir-mikir atau angen-angen sapa Abu Yazid wa qala lan ngucap sapa Abu Yazid jitu teko sapa ingsun ilahuna maring kene panggonan walam aro halih ora weruh sapa ingsun wajhahu ing wajahe abdi syaihi itu wajhahu ing wajahe abdi syaihi wa arji'u lan bali sapa ingsun faqala nuli ngucap sapa Abu Yazid aina ikundi baituhu utawi omae abdi syaihi wa aina lan ikundi maudhi'uhu utawi panggonane abdi syaihi fa akhbaruhu maka nuli ngabari sapa nas ing Abu Yazid faqalu maka nuli ngucap sapa nas innahu ing satemene abdi syaihi iku masyghulun kang sibuk bisyurbih kelawan inuman atau kelawan ngombe fi maudhi'i kada ing dalam panggonan mengkene fadhahaba nuli budal sapa Abu Yazid ila dzalikal maudhi'i maring mengkono panggonan fara'a nuli weruh sapa Abu Yazid arba'ina ing wong 70 apane rajulan wong lanange ijtama'u kang kumpul sapa arba'ina fi maudhi'i syurbi ing dalam panggonane inuman atau panggonan mabuk-mabukan minum mabuk-mabukan maksudnya yashrabuna hale ngombe sapa arba'una atau arba'ina al-khamra ing khamr wal abdu hale utawi kaulo iku jalisun kang lungguh bainahum ing dalam antarane arba'ina falamma ra'a maka ing dalam semangsane ningali sapa Abu Yazid hadhil halata ing ikilah tingkah raja'a maka bali sapa Abu Yazid ayisan halih putus asa wanadalan ngundang sapa al-abdu kaulo wa qala lan ngucap sapa al-abdu ya Abu Yazid hai Abu Yazid ya Syekhul muslimina hei gurune pira-pira wong Islam lima krana apa lam tadkhul ora gelem mlebu sapa sira ad-dara ing ikilah omah jita wis teka sapa sira ilaina maring kita mimakanin saking panggonan ba'idin kang adoh bita'abi kelawan payah wal masyaqqati lan rekoso li talabi jarika krana arahe golek tangga sira fil jannati ing dalem swarga fawajatahu maka nuli nemu sapa sira ing jarika wa tarji'ulan bali sapa sira sari'an halih enggal atau halih cepet bila salamin kelawan tanpa salam wala kalamin lan tanpa omongan wala liqa'in lan tanpa tinemu atau bertemu fatahayyara nuli bingung sapa Abu Yazid wa ta'ajjabah lan gawuk sapa Abu Yazid kala maka ngucap sapa Abu Yazid fi nafsihi ing dalem atine Abu Yazid
haza utawi ikilah kabeh mang lima lam tadkhulid dar itu jita ilaina mim makanim ba'idin itu iku sirrun rahasia kaifa halih kaya apa arafahu warruh ing hada sapa hada ikilah abdun faqala nuli ngucap sapa al abdu kaula ya syaihu he syekh la tatafakkar ojo mikir-mikir sapa sira wala ta'jab lan ojo gawuk sapa sira alladzi utawi zat arsalaka kang ngutus sapa alladzi ing sira ilayah maring ingsun iku a'lamani aweh weruh sapa alladzi ing ingsun an kudu mikang saking tekane sira udkhul mlebu sapa sira ya syaihu he syekh wajlis lan lungguh sapa sira ma'ana bareng sertane kita saatan ing dalem sak mungso fadakhala nuli mlebu sapa Abu Yazid wa jalasa lan lungguh sapa Abu Yazid indahu ing dalam sandinge abdun itu wa qala lan ngucap sapa Abu Yazid ya fulanu he fulan ma iku apa hadhil halatu tawi ikilah tingkah faqala moko nuli ngucap sapa al abdu kaula laisa ora ono iku min himmatir rajuli setengah saking sejone wong lanang apa ayyadkhulah yen to mlebu sapa rajul al jannata ing swarga ma'a wahidin bareng wong siji wahidin lan wong siji gitu nggih ma'a wahidin wa inna haula'i lan sak temene mengkono-mengkono kaum iku kanu ana sapa haula iku samani na 80 apane rajulan wong lanange fusakon pira-pira kang fasik fajtahadtu moko nuli nemen-nemeni sapa ingsun fi arba'ina ing dalem wong 40 fatabu moko nuli tobat sapa arba'ina wa raja'ulan bali sapa arba'ina an fiskihim ninggal fasike alladina atau arba'ina wa sarulan dadi sapa arba'ina iku rufaqoi pira-pira kanca ingsun fil jannati ing dalem swarga wajironi lan pira-pira tangga ingsun wa bakilan isih tetep sapa haulail arba'una mengkono-mengkono wong 40 fa alaika moko iku wajib ing atase sira antajtahida utawi yen to nemen-nemeni sapa sira fihim ing dalem arba'una wa tamna'ahum lan yen to nyegah sapa sira ing arba'una an hadhil halati saking ikilah tingkah li ajli kudumika krono are teko sira falamma sami'u moko ing dalam semangsane krungu sapa arba'una hadhil maqalata ing ikilah pengucap wa arafu lan weruh sapa arba'una anna hadha syaikha ing sak temene ikilah syekh iku Abu Yazid al-Bustamiyah Syekh Abu Yazid al-Bustami rahmatullahi alaihi tabu moko tobat sapa arba'un kulluhum ya sekabehane arba'un wasaru lan dadi sapa arba'un iku atau kaum gitu ki lebih umum iku isnaini loro wasamani nalan 80 apane rajulan wong lanange rufaqo pira-pira kang dadi kanca wajironan lan pira-pira tangga fil jannati ing dalem swarga fil jannati ing dalam swarga pun ini apanya mana pembahasan ini sudah cukup sesuai dengan jamnya dan sesuai dengan waktu khotamnya ini tinggal 3 hadis 1, 2, 3 dan besok pagi ini 1 siangnya 1 dan sore hatam berarti hatamannya ini positif besok sore matur moga setuju oleh taufik bisa norok hataman matur moga setuju epele ben pengiran takdir hatam gitu ki saya ketakut laku budak udur di antara kita sehingga ada yang tidak ikut hataman ini sangat-sangat eman gitu ki ini saya ceritakan dulu tadi seputar masalah
napanya mana Aba Yazid Al-Bustami. Ini unik karena cerita ini sangat unik. Beliau itu Abu Yazid pernah munajat kepada Gusti Allah. Ketika beliau itu munajat, maka hatinya merasa enak, merasa tentram, merasa nyaman, dan akalnya itu terlepas, artinya terbang menuju ke aras. Artinya beliau tidak sadarkan diri gitu. Dan kemudian di hatinya di situ beliau mengatakan, ini adalah makom Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika beliau tidak sadar itu, asa an aku najaron lahu fil jannah. Semoga saja satu saat nanti saya menjadi tetangganya Rasulullah di surga. Ini perasaan beliau di hatinya saat beliau tidak sadar. Nah, ketika demikian, beliau di situ langsung sadar dan ada panggilan di hati. Ada panggilan di hati bahwasanya ada seorang budak, abda fulanin, ini kaulo atau budak dari seseorang, yang seseorang itu menjadi syekh, yang menjadi imam di daerah ini. Itu disuruh kejar sama suara di hati itu adalah tetanggamu nanti di surga. Akhirnya karena ada bisikan demikian, beliau Aba Yazid ketika sadar langsung bergegas menuju ke daerah itu, mencari calon tetangganya nanti di surganya Allah. Kayak siapa tetangga saya nanti? Ternyata ketika nyampe di kampung orang tersebut, tetangganya itu, Aba Yazid bertanya pada masyarakat, hei, kamu tahu tentang orang ini, di mana tempatnya? Kan masyarakat, loh, apa gimana tanya orang sebejat dia? Kenapa kamu kok tanya penjahat itu? Padahal penjahat itu orang yang kamu tanyai tadi itu orang yang sering minum minuman khamr, sering mabuk-mabukan. Sedangkan Anda sendiri orang yang bertanya, saya melihat di wajahmu tanda-tanda kesolehan. Kamu itu bukan orang jahat. Kenapa kok tanya preman? Kan aneh itu, kata masyarakat. Akhirnya mendengar ucapan masyarakat itu, Abu Yazid langsung menyesal. Apa kok jauh dari bungku dan nak nyari orang bejat? Apa kok dari compok cek jauh nyari orang saya tak cocok ben syariat Islam. Dia itu susah. Dan dia menyimpulkan Abu Yazid itu bahwa bisikan di hatinya itu mungkin dari setan. Beliau ingin pulang saat itu tapi masih kepikiran, oh iya, saya jauh-jauh dari rumah ke sini ingin bertemu dengan tetangga saya di surga, calon tetangga saya di surga. Namun saya belum pernah sedikit pun melihat wajahnya. Saya kok pengen lihat wajahnya ya. Kayak apa sih orangnya? Walaupun menurut informasi dia itu jahat, tapi paling tidak saya tahu dulu wajahnya kayak apa. Akhirnya diusut secara tuntas, tempatnya di mana, Pak? Dia itu preman. Iya, ada apa-apa? Tempatnya di mana? Akhirnya dikasih tahu tempatnya di sini. Langsung dihampiri oleh Abu Yazid. Setelah nyampe di sana, Abu Yazid menyaksikan ada 40 pria, laki-laki semua, yang sibuk minum minuman khamr semua. Preman semua ini macam. Dan tempat itu adalah tempat mabuk-mabukan memang. Ekentaren bin Abu Yazid. Ternyata di tengah-tengah banyak orang itu ada satu orang yang duduk-duduk di sana. Ketika menyaksikan itu semua langsung putus asa Abu Yazid. Oh iya, berarti bener saya cak orang berarti. Berarti bisikan itu pancen dari setan. Kebiak mabuk-mabukan semua. Tapi bener yang sitong ya. Gitu ya. Akhirnya bertekad untuk pulang. Setelah mau balik badan, dipanggil sama satu orang. Hei Abu Yazid, sini. Kon terkejut kena. Are orang retak teman kenal kok mak langsung uningkan kok. Tidak pernah kenal saya tapi kok bisa tahu nama saya. Dipanggillah Abu Yazid, kemudian ditanya,
Ya Syekhul Muslimin lima lam tadkhulid dar. Kenapa kamu kok tidak mau masuk ke dalam tempat ini? Kenapa kamu kok tidak mau? Kamu datang dari tempatmu begitu jauh dengan penuh kesengsaraan, penuh kecapean, kelelahan demi mencari tetanggamu di surga. Namun setelah nyampe di sini kamu pulang secara cuma-cuma tanpa salam ke saya, tidak mengucapkan salam, tidak permisi, tidak noleh, moro-moro langsung mau pulang. Apa kamu tidak merasa rugi kamu? Pas ngocak dalam atin Abu Yazid. Ini semua yang dikatakan oleh pemuda ini sangat ajaib ini. Padahal ini rahasia. Abu Yazid dari rumah menuju ke tempat itu kan rahasia. Nggak pakai telepon WA dulu sebelumnya kan? Iya kan? Tapi kok tahu orang itu bahwa saya kesini untuk mencari dirinya? Berarti ini bukan orang sembarangan ini. Setelah singkat cerita, setelah diusut secara tuntas, ditanya informasi tentang tempat itu, orang-orangnya bagaimana, kelakuan setiap harinya bagaimana, langsung diungkapkan oleh satu orang laki-laki tadi. Hei Aba Yazid, saong kunang kok berdina dia berjuang mati-matian, ingin membuat orang-orang itu tobat semua. Berarti dia beli kena sitong kan? Aslinya semua jumlah orang di tempat ini ada 80 orang. Dan saya berhasil membuat tobat 40 orang. 40 orang sudah tobat terlepas dari minum-minuman khamar. Dan yang sampean saksikan sekarang 40 orang ini yang belum saya berhasil. Sekarang itu tugas kamu. Gitu kan? Sekarang yang 40 ini adalah tugasmu. Belum berceramah Abu Yazid, belum ngomong apa-apa, omongan pria tadi didengar oleh 40 orang itu. Ketika mendengar nama Abu Yazid, semuanya sadar, oh ini ada orang alim besar, ini ada waliullah yaitu Abu Yazid. Semuanya langsung tobat dan berhenti minum minuman keras, gara-gara percakapan yang begitu keras ekeding para 40 orang jahat tadi, ahli minum minuman khamar. Dan ini salah satu cerita unik di balik kisahnya Abu Yazid. Ternyata kalau kita menyaksikan peristiwa ini, kita jangan mudah menyimpulkan orang ini berbuat buruk langsung kita vonis buruk gitu ya. Karena 40 orang itu dalam pandangan Abu Yazid itu ahlun nar, bukan ahlul jannah. Sedangkan Allah di situ memberikan isyarat kepada Abu Yazid bahwa itu tetanggamu di surga. Apakah mungkin? Mungkin saja men pengiran berkehendak dengan jalan petobat dan Gusti Allah dan baik setelah itu. Paham ya? Nah, ini pelajaran yang harus kita tebali dalam kehidupan. Cek gampang menilai orang dari luarnya saja. Belum tentu nasib akhirnya orang yang menurut sampean itu buruk itu tetap buruk, dan belum tentu Anda yang merasa paling baik itu akan selamanya takdir baik. Semuanya berada di nasib yang serba maskuk, diragukan. Nasib kita ini diragukan. Dari sekiranya kita bisa tenang, pebenyanya on ke pengiran manter husnil khotimah mapan di akhir hayat kita, manter takdir tobat kebi. Maka semuanya daripada kita tak menutup kemungkinan ini ada peluang untuk maksiat, banyak maksiat selama ini. Manter bero kana ngaji nikah, bero kana bulan puasa, bero kana kisah dari Abu Yazid tadi, semuanya bisa takdir, bisa tobat kebi itu keluar dari dunia dalam kondisi suci. Amin, Allahumma amin. Al haditsus saminu wa salasuna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.